newydd gyda'n gilydd yn dy dyn, ti sy'n rhoddi nerth i ddilyn i dderbyn o'r gyfrinach o'r i bryd, fel y teimlo'n rym dan o'r chlygol ras. Sail ei hun. Dwi'n darllen dwy adran o'r Testament Newydd heno. Yr adran gyntaf di Ffilipiaid yr ail benod, adnodau 1 ar 10. Ac yna'r dair adnod cyntaf yn Ebraidd benod 12. Felly os oes gennych yn bys unrhyw symboliad, unrhyw apel o di-cariad, unrhyw gymdeithas drwy'r ysbryd, os oes unrhyw gynhestrwydd o sbiri, cyflawnwch y llawenydd trwy ddod o'r un meddwl a'r un cariad gen eich at eich gilydd, yn unfryd ac yn unfar,
gwneud un o gymellion unanol nag o'n ffros gwag. Ond mewn gwestyneiddrwydd, bydd ydi bob un o'n o'ch gyfrif y llall y dilynach nag efo'i hun. Bydd gofal gennych bob un, nid am eich fyddiannau eich hunain yn unig, ond am fyddiannau pobl eraill hefyd. Amlygwch yn eich bydd eich hunain, yr agwedd meddwl honno, oedd yn wir yn eiddo i chwi Grist Iesu. Er I fod ef ar ffyrdd Duw, ni chyfrifod o cydraddoldeb a Duw beth I ddal gafal ynddo. Ond fe'i gwacaodd ei hun, yn gymryd ffyrdd ceithwas, a dyfod ar wedd dynol, o'i gael ar ddill hun, fe'i darostyngodd ei hun, gan fod yn nifydd hyd angau, angau ar groes. Am hynny, trad yr chafod yw ef, yr hoedd o'r enw sy'n gorywch pob enw. Fel wrth enw Iesu, y plygau pob glin yn y nef ac ar y ddaear, a than y ddaear, ac y cyffesau pob tafod, bod Iesu Grist yn arglwydd, gogoniant Duw dad. Ac yn yr Ebriaidd, am hynny, gan fod cymaint toro dystion o'n gwmpas, gadewch ni ngai fwrw maith bob gwystyr a'r pechod sy'n ei maglu mor hwydd. A rhedeg yr yrfa sydd o'n blaen heb ddiffygio, gan gadw'n golwg ar Iesu, awdur a pherffeithydd ffydd. Er mwyn eich awenydd oedd o'i blaen, mi oedd efod ef y groes heb ddiffygio, gan ddiystyru gwaith, ac mae wedi eistedd ar fy heilaw gorserfaint Duw. Meddylwch amdano ef, o defodd y fath elyniaeth arno'i hun gan bechaduriaid, rhag I chwi blino nad I galoni. Gobeithio Duw ysgrythur I ni, mwyn I enw. Amen. Yn hael emyn ni fi emyn 683, ar yrfa bywyd yn y byd a'i ffroio'n enbyd hi, o ddydd I ddydd a ddawodd ef o leini'r nef I ni. Fe'r gorfoleddyd teulu'r byd, yn llafar iawn ei lle, gobeithio pawb o ddydd I ddydd, yn iachawdwriaeth ef. 683.
trwy'r peth o diolch ac i gynteddau di am awr. Dweud mae Duw ardderchog wyt ti. Duw mawr. Duw'r creawdwr a'r penhaliwr. Ond dy fawredd wyt ti'n agos iawn at bob un ohonom ni. Ac yn Iesu Grist wyt ti wedi dod i'n byd ni. Ac wrth edrych ar Iesu, dyn ni'n gweld sut fath Dduw wyt ti. Dduw cariad, Dduw sigarog, Dduw gaslam. Dduw sy'n rhoddion da i'w plant. A da ni eisiau dy gydnabod i heno ei tad am gyroddion hael i ni. Hyd yn oed y dydd heddiw. Diolch am bob cynhaliaeth. Diolch am bob llawenydd. Diolch am ofal a chariad pobl eraill drosodd ni. Yn deulu, yn gymdogion, yn ffrindiau, yn gydweithwyr. Da ni'n derbyn cymaint o flaw di. Mae dda ni bod ni'n cymryd y cyfan yma ganiataol. Mae dda bod ni'n araf iawn i ddiolch ac i'th gydnabod i am dy haelioni mawr tuag ato. Ond mae derbyn cymaint yn rhoi cyfrifoldeb mawr arno ni hefyd i rannu dy roddion di yn deg. I drigolion y byd yda ni y byw ynddo. Mae o'n byd cythryblus heddiw. Mae o'n byd treisgar, rhyfelgar, didostir. A da ni'n meddwl arbennig yn ein gweddi heno dros y rhai sydd yn byw yn ysgod hyfel a thrais a gormes. Ni'n gweddio dros y rhai sy'n gorfod ffoi eto o'i cartrefi oherwydd bod y bomiau disgyn y taflegrau'n chwilio o gwmpas. Cartrefi, ysbytau, ysgolion yn cael ei chwythu i fyny. Cynnig byd mewn chydig funudau o rwbel. A phobl yn aml yn dal o dan o rwbel nhw. Da ni'n dyhau am heddwch. Da ni'n dyhau am arweinwyr yn y byd yma heddiw sydd yn bodlon sefyll i fyny yn erbyn trais, yn erbyn rhyfel, yn erbyn anghyfiawnder, ac i arwain i pobloedd ar hyd llwybr tangnefedd. Ac wedyn ni'n dyhau am hynny. Ac yn gwerthuo'n dair am hynny yn ei byd ni heddiw. Y bydd y dioddefaint yn stopio. Y bydd y newynog yn cael ei bwydo, y sychedig yn cael ei sychedu, y cleifion yn cael gofal. Y ffoaduriaid yn cael aros gartref oherwydd bod nhw'n diogel yno. Cnid yn gorfod ffoi am ei bywyd i chwilio loches. Da ni'n neud i farhau ar drwydd am y byd ydyn ni wedi greu. Bod ni'n bobl soffistigedig datblygiadau erthros sydd wedi digwydd yn hanes y byd ni'n ystod yn hoes ni, da ni eto ddim wedi dysgu sydd wedi ddiw a chydyhau
iechyd o falu yn gilydd o fewn dy greadigaeth di. Ac yn wir, da ni mor barus, mor hunanol. Da ni hyd yn oed yn bygwth bodolaeth. Y greadigaeth o didog yma, wyt ti wedi greu. Gan gredu bellach, yn sos angen Duw arno ni. Bod ni'n gwybod yn well na ti. Yn cyhoedda ni o'r ffolinau. Ac arwain ni ar hyd y lwybrau di. Llwybrau teyrnas ddiw, llwybrau hynny ar ffordd honno, a ddachoswyd i ni gan dy fab Iesu Grist. Pan oedd o mar y ddaear. A galw dy bobl, galw dy eglwys, ym mhob rhan o'r byd, i brysuro dyfodiad dy deyrnas di yn ein byd heddiw. Diolch am Iesu Grist. Yn unau yn paratoi ar gyfer y Pasg. Da ni diolch fod Iesu yn ceidwad i ni. Diolch am ei fywyd, am ei ddysgeidiaeth, am y gwirthiau gyflawnog. Diolch am ei farw berthol drosom ar y Groes. Bod o wedi bod yn lyfydd i dangau. I angau ar groes. Ond diolch mae ni dyna diwedd y stori. Iesu di asgyfodi. Bod o'n fyw heddiw, bod o'n fyw gyda ni rwan. Trwy'r ysbryd lan. Ac yn fyw yn ni. I ni wahodd o i mewn o ddydd i ddydd, i bywyd. A chyd gerdded gydag o, pob cam o'r daith. Pwy di'r Pasg eto eleni, bod yn gyfnod pryd fydd pobl o'r newydd yn codi golygon at y groes. Ond dod i ddabod Iesu fel gwaredwr. Ac i sylweddoli beth mor fendigedig ydy cyd-fyw gyda thi a dy ddilyd i bob amser. Nid i faddau ni pechodau. Nid i roi nerth i ni yn bersonol i wrthwynebu'r drwg ac i wneud hynny sydd yn dda yn dolwg di. Yn bod i'n lwybr cariad, yn offerynnau dy law di, i ddwy cariad a gobaith, i eraill o'r cwmpas ni. Ac i ti, Dyw Tad, y Mab a Ysbryd Glân, y bod o'r clod a'r gogoniad sy'n awr ac yn oes oesoedd. Fe ganwn ni wedi'r adwydd gyda'n gilydd.
noswaith dda a croeso i'r Yrfa hwyrol. Mae'r gwasanaeth heno yn cael ei arwain gan y Parchedig Ifan Roberts. Ni'n edrych ymlaen at clywed ei neges. Dyma cyhoeddiadau'r wythnos. Bydd coffi o'r camera fel arfer am 11 bore dydd Mawrth. Dydd Sul nesaf, Mr Delwyn Sean bydd yn arwain yr oedfa foreol am 9:10 a Mr Thomas Williams bydd yn arwain yr oedfa hwyrol am 6:00. Mae yna sawl cyhoeddiad ymlaen llaw. Dydd Mawrth, yr 15 o Fawrth, yn Eglwys y Crwys, Cwmwl Road, Penarth, bydd cwrdd cymorth Cristnogol rhwng 10 a 9:45. Cynhelydd bore'r arbennig o cymdeithasu a rhannu straeon gyda Janet o Jane yn ystod ei hymweliad fyr a Chymru. Bydd cyfle i clywed mwy am waith Christy Leid ar draws y byd. Nos Wener, yr 20 o Fawrth, am 7:00, cynhelir cyngerdd o dalnawdd y gymdeithas yn cwmni Côr Cana. Mae'r pris mynediad wrth y drws yn £5, plant am ddim. Mae mwy o fanylion ar y poster yn y cyntaf. Prynhawn dydd Sul, yr 20 Fawrth, am 3:00 yn capel Tonnefelin Caerdydd. Mae yna cyfarfod i ddathlu 250 o flynyddoedd ers geni Anne Griffiths. Bydd cyfle i clywed mwy am ei hanes, a'i hymynau a'i llythyrau. Ac yn orffen, ga i atgoffa chi, mae'r blychau yn y cyntaf y sir hwn i derbyn eich rhoddion ar gyfer y banc bwyd, a mae modd hefyd i cyfrannu yn ariannol. Dyma diwedd y cyhoeddiadau, bydd ni'n derbyn eich hoffwn yna. Ac wrth gyflwyno'n hoffrwm, da ni'n cyflwyno'n hunain hefyd. Defnyddia yr hoffrwm yma, defnyddia ni yn dy waith. I hyrwyddo dy deyrnas yma Caerdydd yng Nghymru a thrwy'r byd i gyd. Yn enw Iesu Grist. Amen. Cant 64 ydy'r drydydd hynny. 164, un fendith o'r ein. Ni cheisio ddim o'r hynny. Cael gras i'ch garu di trafwyd. Cael mwy o ras i'ch garu. Dy garu di coni wrth fyw i ffosanaethu. Ac yn oes oesog y gyfron, fy nigon byd y garu. 164.
Efeiriaid 12, y ddwy adnodd gyntaf yn darllen fel hyn. Am hynny, rydewch yn unia hefyd, gan fod cymaint torf o dystion o'n cwmpas. Gwrwmaeth bob gwystyr, a'r pechod sydd ei madlu mor hwydd. A rhedeg yr yrfa sydd o'r blaen heb ddiffygio. Yn gadw ein golwg ar Iesu, awdur a pherffeithydd ffydd. Yn llythyrau y Testameg Newydd, mae yna lawer o gymariaethau gyda'r byd chwaraeon. Ac mi roedd mabwl gampau a rhedeg yn bwysig yn y byd groeg Rhufeinig. Mi fydd yr athletwr llwyddiannus nid yn unig yn ennill clod iddo ei hun, ond hefyd clod i'w wlad a'i dylwyth. Mwy nag unwaith mae Paul ac eraill yn cymharu'r bywyd y Cristion i ras. Ac mae'r Cristion rhedeg y ras y llwyddiannus nid yn unig yn dod â gwobr iddo ef, ond hefyd clod i Iesu ei hun. Yn y llythyr cyntaf sy'n Corintiaid, mae'r apostol Paul yn dweud oedd y Cristion i redeg i ennill. Ac yn derbyn y wobr, oedd oedd i adnabod a chael cwmni Iesu Grist. Ac felly, fel mae'r athletwr yn arfer hunan reolaeth i ennill torch lygradwy, mae'n bwysig oedd y Cristion yn ymarfer bywyd ysbrydol mwyn ennill torch anllygradwy. Nid i gyfeiriad ydy bywyd y Cristion. Rwy'n fi gan hynny'n rhedeg fel un sydd ar nod yn sicr o'i blaen, gan gadw golwg ar Iesu, awdur a pherffeithydd ffydd. Mae yna bwyslais mawr heddiw does ar gadw'r corff yn iach. Mae hynny'n iawn, wrth gwrs. Rhodd gadw y corff yma. A da ni edrych ar ôl y corff. Bwyta'n iach ymarfer y corff. Ymarfer hunan ysgyblaeth mwyn cael corff iach. Ac os ydy hynny'n wir am y corff, i'r Cristion, mae o'r un mor wir am y bywyd ysbrydol. Mi ddyliau ni wneud ar ddewid yn ein bywyd personol ac yn ein hymwneud â'n gilydd o fewn teulu'r Eglwys, i bod ni am wneud mwy o ymdrech, i ymarfer mwy ar y bywyd ysbrydol. Nid llai o ddoli, nid llai o weddio, nid llai o ddarllen gair Duw. Nid llai o weithredu yn enw Iesu, ond mwy. Mwyn i ni dyfu mewn ffydd ac adnabyddiaeth o Dduw yn Iesu a bod yn well tystion iddo. Mae bywyd yr athletwr yn gallu bod yn galed yn dydi. Ond mae'r gwobr yn fawr. Rhedeg canol y wylltiroedd bob wythnos mwyn ennill y wobr. Mae bywyd y Cristion yn gallu bod yn anodd ar brodiau hefyd. Ond mae'r wobr yn fwy. Ond rhaid wrtho fo barhad.
Rhedeg yr yrfa sydd o'r blaen heb ddiffygio. Ymgysegru a'r hoen hunain o'r newydd Iesu Grist. A bod yn benderfynol ei bod ni am redeg yr yrfa o'r blaen heb ddiffygio yn nerth yr ysbryd o. Mae Paul yn dweud, mae'r awdur at yr Ebriaid yn dweud, y cawn ni gymorth i redeg y ras o dri lle. Yn gyntaf, trwy ystyried bywyd yr rhai sydd wedi rhedeg yr yrfa, sydd wedi rhedeg y ras o'n blaen ni, ac wedi ennill y wobr. Y torf o dystion o'n cwmpas. Yn y benod blaenorol, penod 11 o'r Ebriaid, mae'r awdur yn sôn am ffydd y tadau. Arwyr ffydd yr Hen Testament. A mae darllen am arwyr ffydd yr Hen Testament yn rhoi ysbrydiaeth a gobaith i ni hefyd wrth redeg y ras. A phan da ni fel Cymru yn edrych yn ôl ar hanes ac etifeddiaeth Cristnogol yn gwlad yn hunain, mae gennym ni ddigon o arwyr. Dwi'n gwybod bod yna bobl sy'n ceisio gwadu hynny hefyd. Dwi'n gwybod bod yna bobl yn ceisio newid hanes Cymru ac anwybyddu y dreftadaeth Cristnogol da ni di etifeddu, ond all pobl ddim gwneud hynny. Mae'n amhosibl. Mae'r traddodiad Cristnogol yn rhan o wead a bywyd yn cenedl ni fel Cymru. A mae gennym ni ddigon arwyr. Oedden ni'n dathlu bywyd Dewi Sant yn wsos yma. Dewi Sant a'i gyd seintia yn y 6eg ganrif. A dwch chi'n cofio mae Cristion o Dewi Sant. Dathlu Cristion yda ni. Dwi'n gwybod bod yna'n ymgais eto i seculareiddio Gwyddewi fel mae'n ymgais i seculareiddio y Nadolig a'r Pasg o'n gwyl Cristnogol ydy Gwyddewi. Cofio Cristion yda ni. Un oedd yn byw bywyd syml. Un aberthol ei bywyd mwyn gwasanaethu Iesu Grist. Y seintiau yn y 6eg ganrif. William Salisbury, William Morgan yn dderbyniodd y sialens yn yr 11 ganrif ar 15 bod o ar gael Duw i iaith y bobl. A trwy wneud hynny, sicrhau parhad y iaith Gymraeg. Da ni'n yma eno, yn Nadolig Gymraeg, fydde yna ddim Cymraeg ar y ddaear yma. O'n i bai am waith William Morgan a William Salisbury. A'r bobl wedyn aeth ati, fel Griffith Jones Llanddowro, i ddysgu'r werin bobl i ddarllen, mwyn darllen gair Duw, a sicrhau bod Cymru yn un o'r gwledydd mwyaf llythrennog ar wyneb y ddaear yma. Arweinwyr diwydiad y 19eg ganrif, Will Harris, Daniel Roland, William Williams, yr Emynwyr, y Tada Methodistau, pobl gyffredin, amaethwyr, glowyr, chwaraewyr, gweithwyr ffatri, siopwyr, ogystal â pobl proffesiynol, cyfreithwyr athrawon ac yn y blaen, a gododd y capeli yma, fel man ei addoli ac yn dystiolaeth i'w ffydd nhw.
Dyma chi bobl. A redodd yr yrfa heb diffygio. Gyda gweledigaeth glir o'i blaen. Ond o pethau'n wahanol heddiw gyda pobl. Pethau'n anoddach heddiw. Wrth gwrs bod ti'n wahanol. Da ni wedi gweld newidiadau cymdeithasol, gwyddonol, technolegol, mor enfawr mewn cynlliad o amser o fewn yn hoes ni. Newidiadau sydd wedi newid patrwm bywyd yn gyfan gwbl. Anoddach. Yn anoddach unrhyw Cristnogion heddiw. Dwi'n credu. Sneb yn herlu di nag oes. Sneb yn mynd i ddod i mewn trwy drws na a resgio ni heno o'r bod ni'n addoli yma. Fel sy'n digwydd i filodd ar filodd y Cristnogion ar eid alled y byd yma heddiw. Dwi'n credu bod ti'n anoddach. Yn wir mae yna oleuni newydd o Sian Rhys, Cymdeithas y Beibl, yn arwain ar oedfan y Benesir y bore yma, yn dweud am y cynnydd aruthrol sydd yn digwydd yn Lloegr yn arbennig ymhlith pobl ifanc rhwng 15 a 10 ar 20 oed sy'n mynychu y lle addoli heddiw a sy'n sefydlu eglwysi newydd i hunan. Mae yna gynnydd aruthrol wedi bod yn ystod o blynyddoedd bethau yma ers Covid mewn gwerthiant Beibla. Mae'r genhedlaeth newydd yn chwilio am rhywbeth. Oherwydd maen nhw wedi colli cyfeiriad, does gynnu nhw ddim gwreiddiau, does gynnu nhw ddim byd i selio eu bywyd arnyn nhw, ac maen nhw'n edrych ar y byd yma ac yn gweld gymaint o fes mae'r weinwyr y byd yn ei wneud o fywyd pobl a hyd a lled y byd yma. Mae'n gyfle i'r eglwys. Mae'n gyfle i ni rannu Iesu Grist efo'r genhedlaeth newydd sydd yn codi, sydd yn barod i wrando mewn ffordd na dydy pobl ers genedlaethau bellach ddim yn barod, wedi bod yn barod i wrando ar neges yr efengyl. A i ni sydd wedi ffagio. A i ni sydd wedi yn ddiog yn ysbrydol. Ac oherwydd hynny, da ni mewn perygl o golli'r etifeddiaeth o didog a gawson ni fel Cymru Cymraeg. Ac o golli hwnna, dwi'n credu a byddwn ni'n colli'r beth bwysicau yn hanes yn cenedl ni fel Cymru. Ystyria meddawdur yr Ebriaid, y rhai sydd wedi rhedeg yr yrfa bod y flaen di ac ennill y wobr. Bydd yn debyg iddyn nhw yn ei brwdfrydedd a'i ffydd. A peth cyntaf. Yn ail, edrych atat i dy hun. Mwyn bwrw mae bob pwystyr a'r pechod sy'n ei madlu mor hwydd. Yn Dyddiau Testament Newydd, ar gyfer y ras, bydd yr athletwr yn gwisgo pwysa yn ei sgidiau. Ac yna tynnu'r pwysa ar gyfer y ras i hun. Mwyn cael rhedeg yn gyflymach. Pa bwysa a beth yn bywyd ni
Mae'n rhaid i ni bwrwn o'r neilltu. Fel y gallwn ni redeg, y ras, yr yrfa, y llwyddiannus. Y pechodau sy'n ei madlu ni mor hwydd. Sefyll yn erbyn temptasiynau, gwrthodiwdio ei bechod, fel nad ydi pechod ac euogrwydd yn ein llethu am baglu ni. Ac so dydy'r awdur y Tyrebriaid ddim yn cyfeirio at bechodau penodol, a da ni gyd yn gwybod am y gwendidau sydd yn bywyd ni. Y pethau hynny, gyda chymorth Dduw, sy'n rhaid delio â nhw. Cyn y gallwn ni fod yn well tystion a disgyblion Iesu Grist. Ystyriad y gyflwr yn yr Ebriaid. Edi farha. Gan droi oddi wrth bechod. Oddi wrth y pethau yna dy bywyd i sydd wedi cael ddiwod i am dy stau di. Bwrw maith. Bob chwistyr. A'r pechos yn ei madlu mor hwydd. Fel y gallu ni drwy dy eiriad, y weithredoedd a fywyd bod yn disgybl o atus well Iesu Grist. Edrych at dy hun. Drwy nerth Duw. Cael gwared y bydda hynny. O'n bywyd sydd yn hwystyr Iesu Grist. Ac yna'r trydydd beth, edrych ar Iesu. Gan gadw golwg ar Iesu, awdur a pherffeithydd ffydd. Ac yn ei cyd-destun, mae edrych at Iesu golygu ymddiried, trystio yn Iesu, a pharhau wneud hynny wrth i ni redeg y ras, redeg yr yrfa o ddydd i ddydd. Mae Iesu'n fwy na'r holl arwyr eraill. Y bod i awdur a pherffeithydd ffydd. Sôn y ffydd mae'r lleill Iesu ydy'r ffydd. Bod i gwrthrych yn ffydd ni. Fe allwn ni ymddiried yn gyfan gwbl yn o fo. Fel ffrind. Un y gallwn ni rannu gyda go. Ac fel yn cyfaill fel yn ffrind ni, mae Iesu wedi rhoi fywyd droso. Cariad mwy na hwn i does gan neb bod i'n rhoi fywyd dros ei gyfeillion. Mae wedi rhoi fywyd drosom ni mwyn i ni gael bywyd yn ei holl gyflawnder. Fel arweinydd, un cadarn, dibynnol, un y gallwn ni ddilyn yn hyderus un a phan ni ddiogel i ben y daith. Mae'n arweinwyr pwysig a phwerus wedi bod yn hanes y byd ma'n does. Mae'n wedi mynd ydo. Mae'n wedi mynd. Mae'n arweinwyr yn y byd mae heddiw sy'n credu bod nhw'n bwysig, bod nhw'n pwerus. Putin, Trump, Xi, dyma nhw, de. Ydyn nhw wedi mynd. Rhai arweinyddion sydd wedi ceisio rhoi tawr Iesu Grist, sy'n ceisio dileu Cristnogaeth, maen nhw wedi mynd. Ond mae Iesu dal yma.
Ac os da ni eisiau arweinydd mewn bywyd, peidio nag edrych at Putin a Chile a Trump beth bynnag mewn. Ond edrych ar Iesu. At gwirawni, ond at ti, gen i ti y mae geiriau y bywyd tragwydol. Does neb arall yn gallu deud hynny, ond Iesu Grist ei hun. Arweinydd. Ond mae Iesu'n fwy na ffrind. Yn fwy nag arweinydd. Mae yn waredwr i ni. O ble hyd i does enw arall wedi rhoi dan y nef yma i ni gael hachub drwyddo. Ni does enw arall wedi rhoi o dan y nef yma i ni gael hachub drwyddo. All neb na dim arall yn hachub ni, ond Iesu Grist ei hun. Sneb yn ddigon. Na dim yn ddigon i gyfarfod am holl anghenion ni, ond Iesu Grist ei hun. Edrych ar Iesu, byw Iesu, mae ei fywyd perffaith o yn nod o flaen y llygad ni. Ceisio fod yn debyg iddo. Rhedeg ymlaen bob dydd gyda Iesu. Gan gadwyn golwg ar Iesu. Ond mae eisiau dweud un peth cyn tawelu. Mae rhaid cofio bod y llythyr yma wedi cael ei ysgrifennu at rai i chael ei anodd i ddilyn Iesu oherwydd erfedigaeth. Mae'r awdur yn pwysleisio y gobaith sydd i'r dyfodol. Tu'r darllenwyr oedd edrych yn ôl o hyd i'r gorffennol. Wir oeddwn ni eisiau mynd yn ôl i'r gorffennol, ryw oes air dygwiedig yn hanes crefyddol y genedl. Ond mae'r awdur yn ei hannog ni edrych ymlaen. Os mae yna beth i'w dysgu wrth edrych yn ôl. Mae yna beth i'w dysgu o edrych ar ein cyfnod ni. Oes. Mae'n ysbrydiaeth i gael. Ond mae'n rhaid i ni fynd ymlaen i'r yfory. Duw y fori ydy Duw ni. Ni Duw ddoe, mae'n Duw heddiw, ond mae'n Duw fori hefyd. Mae rhaid ni edrych ymlaen. Mae rhaid ni geisio arweiniad Duw sydd y gallwn ni fel eglwysi, neu wedi eglwysi Cymraeg yn Nghymru. Newid. Mwyn bod yn dystiolaeth Iesu Grist yn cyfnod ni ac eto i'r fori. A peidio bod ofn newid. Mae yna bobl ifanc yn plannu eglwysi yng Nghymru heddiw sydd ddim yn gwybod dim byd am yn hanes ni. Sydd yn gwybod dim byd am y trefnu, sydd yn gwybod dim byd ar ffordd am ni'n addoli ac yma nhw'n cyrraedd i mewn trwy'r drws na rwas o'n nhw'n meddwl, beth ydy hyn? Be di hyn? Mae nhw'n mynd i mewn i gyfnod newydd, efo dillad newydd. A mae rhaid i fod yn barod i dderbyn hynny, mae rhaid i weddio dros hynny. A dweud, ie, iddo chi di fori.
Mae rhaid i chi fynd ymlaen, nid yn y ffordd da ni eisiau fynd ymlaen, ond yn y ffordd da chi'n cael arwain gan Dduw i hun. Yn greu ystod dda. Ond mae yna ffroed. A dwi eisiau gweld hyn yn lledaenu fwy trwy'r Gymru Gymraeg heddiw. Iesu Grist, yr un, ddoe, heddiw, ac y fo. Ie. Ond mae'r ffordd da ni'n dilyn Iesu Grist. Mae'r ffordd da ni'n cynnal Eglwys yn mynd i newid. A mae wedi digwydd trwy hanes. Mae'r Eglwys wedi gorfod addasu hunain ar gyfer y cyfnod lle fydden nhw'n byw ynddi. Fe ddaeth yr enwad yma i fod oherwydd adnewyddiad, oherwydd newid mawr ddigwyddodd yn hanes Cymru. O'r ail ganrif ar 15 ymlaen. Pwy a wyr? Mae'n ymddangos fod yna gyfnod yn dod i ben yn hanes Eglwysi Cymru. Does eisiau ni droi cefn ar hwnna. Dyna'r sydd wedi bod yn berthnasol i ni. Dyna'r ffordd da ni wedi cynnal Eglwys yn ystod ein cenhedlaeth ni, ond mae yna cenhedlaeth newydd yn dod. Mae ddim yn barod i ymddiried y gwaith hefyd iddyn nhw o gynnal Eglwys Iesu Grist yma yng Nghymru i'r dyfodol. Am hynny, gadewch yn una hefyd, gan fod cymaint torf o dystion o gwmpas, fwrw maith bob hwystyr a'r pechod sy'n ni'n mathu mor hwyd, a rhedeg yr yrfa sydd o'n blaen, heb ddiffygio, dal ti, heb ddiffygio. A'n cadw ei golwg ar Iesu, awdur a pherffeithu ffydd. Mwyn i enw. Amen. Gan nhw'n i gloi emyn 815, 815, Dyw i o'r ein tadau, nefol da, wachub a sancteiddion gla, gysegr yn ddeher ni geisio o goniant di, ond ach ymweld hyfedd un i ni'n fynd o'r gwynfain hyd, ac uno gyda neb a llawr yn moliant ei ddyrchafau mawr. 815.
sy'n hadwyd Iesu Grist. A chariad yw y chymdeithas yr ysbryd glân, a fod o gyda ni oll o'r awr hon i dy oes oesoedd.